La mia vita è la mia vita La mia vita è la mia vita La mia vita è la mia vita Allora, due Telecamere Ci sono limitazioni Essere O non essere Quando stava aperto ci hanno detto Oh capisco Voi credevano di trovare qualche pazzo qua dentro Ma che caccia dai E mamma voi Ogni tanto viene qualcuno che vuole fare un film sull'opg Tutti possiamo uscire Per qualcosa che però non sappiamo che cos'è La vita vera Sta qua E' la testa E' la testa E' la testa E' la vita E' la testa Beh Quasi tu Ma tuo fratello non doveva andarla a prendere A presto Iniziality Te